Os Amigos do Alleo volveron a actuar esta pasada noite na Pobra do Caramiñal. Nas últimas semanas aumentaron significativamente o número deste tipo de actos delictivos, tanto en negocios como tamén en vivendas. O último producíase esta pasada madrugada no Bar London, na céntrica rúa Fernández Varela. Os ladróns entraron no establecemento despois de romper o cristal da porta de entrada cunha pedra de grandes dimensións. Unha vez no interior foron a pola caixa rexistradora, na que había ao redor duns 300 euros. De madrugada me llamaron al teléfono particular, me llamó la Guardia Civil que presenciara en el local porque me habían entrado a robar. Y era nada, reventaron la puerta con una piedra que está ahí, una losa grande de piedra. Y nada, cogieron la caja registradora, robaron un portátil que dejamos ayer, casualidad que nunca dejamos nada, y las propinas de los empleados, que fue una casualidad porque estaba la hucha abierta que contaron el día anterior para repartir ahora a final de verano. Y nada, es eso, tuvimos la suerte de que no robaron las máquinas ni tragaperras ni nada de apuestas, y del resto nada más. Tuvimos también muy mala suerte que no sonó la alarma, y sonó cuando llegué yo. Cuando llegué yo con la llave, abrí, estaba todo roto y todo tirado por el suelo, y sonó ahí, y cuando entraron ellos no sonó. Esta situación está a provocar tamén unha certa alarma na vila, polo que os empresarios e hostaleiros e tamén veciños en xeral piden o incremento da vixilancia para evitar este tipo de sucesos. A ver, el seguro siempre se suele hacer cargo de las cosas que rompen, pero es el mal trago que te hace pasar el día de seguro, guardia civil, tal, las vueltas que te hace dar, el mal trago que te pasa, que te llamen de madrugada, estás durmiendo, que te vengan tan robado, la impotencia con la que te sientes de que no puedes hacer nada, ¿sabes? Y total, son los mismos casi de siempre, y después los cogen y los sueltan a los 2 días y vuelven a estar por ahí. Como son robos pequeñitos y tal, van acumulando, pero nunca hacen nada. La semana pasada entraron ahí en la lavandería, que también vino a hablar conmigo, entraron en la otra lavandería, que es de la misma propietaria, y bueno, en bares tienen entrado, a mí ya me entraron el año pasado también a robar, de la misma manera una piedra, una losa de las sombrillas, reventaron el cristal y entraron para dentro. Pero bueno, es lo que hay que aguantar. Habrá que poner una verja o algo para evitar estos casos, porque si no vamos a estar todos los años igual. Policía Local e Garda Civil investigan xa a posible autoría destes roubos. Segundo as primeiras hipóteses, todo parece indicar que se trata da mesma persoa, na maioría dos casos reincidente.